นะครับกลับมาสู่ DragonBlack&White สู่ hogwartslegacy I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. เรามาข้ามนี่กันไปเลยtutorial Hogwarts has much to offer a dedicated student, and what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition. I detect an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. ไปกันเลยสู่สีเขียว You belong in Slytherin. Slytherin Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. ตัวแสดงเลยนะนี่ได้พบนะฉัน Professor Weasley, would you be so kind as to show our คอย new ช่วย student to their มัน common เรียก room? มากกว่าเราไป I ยัง shall ห้อง see นั้น to it, sir. As I was saying, อย่าง I'm ฉันกำลัง Professor พูด Weasley. ฉันทราบแต่ไม่ได้ที่ได้รู้จักนะ Nice to meet you as well, Professor. ใช่ใช่ As ครับ Deputy อาจารย์ Headmistress, it is my distinct honor คิด to ว่า show จะ you พาเธ to อไป your ห้อง common นั่น room. เล่งทางนี้เลย Right this way. ฮ่า It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a ไม่ใช่ปกติ challenge, ที่เด็กใหม่เข้าเรียน but one ตอนปี I'm 5 sure you're ถ้า up for. หน่อย I can be quite ผม resourceful. เป็นความสามารถพอตัว I suspected as much. ก็บอกว่าจะเป็น This เช่นนั้น is the entrance to the ถ้า Slytherin เข้าห้องนั่น common เล่น room. รวม In order to Italy. enter, one must simply speak the เธอ correct ต้องบอกรหัส password. ผ่านที่ถูกต้อง Aspiration. ทยุทยา Very well. Aspiration. aspiration ยู Well done. ดีมาก Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. ฉันเย็นนะ Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. ฝันดีเลยนะอยากรู้มีคาถาอะไรมาเริ่มต้น Looks like everyone's gone. วันที่ควรจะไปกันแล้วที่ห้องนั่นเล่นรวมกัน Revelio. ได้ทุกที่หรือเปล่า โอ้ ได้ด้วย โอเค กระเป๋าใครผมไม่ถือป่ะเนี่ย โอ้ ต้นเลาะเนี่ยเลาะทำไม กินได้ไปกันเลยดีกว่า I suppose some introductions are in order. Hello. Already knew that. Can I help you? โอ้สวัสดีค่ะ You're the new fifth year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to ดิ Slytherin. บัตเตียส Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still,
Impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, ตำราคา but ถาที่เพิ่มได้ not มา exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. ได้เลย If you do that, you'll lose. Trust. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. มาหรือพ่อหมด Checkmate. Told you. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your ที่เขาจะ first day, ทำวันแร taking ก all the ที่น่าสนใจ attention ดี away นะ from the first แต่ก่อน years. จะพวกเด็ก I'm ปีหนึ่ง Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I I could have thought you lured that ไม่มีฉัน dragon อยู่ด้วย away. My skills on a ใช้ broom รอบ are มาก่อนให้ legendary. ผ่านได้สามารถเส้นไม้ Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. แง่ละ Perhaps one of these days I'll show you a thing ว่า or จะ two ได้ about วิธี flying. การบิน I เค can ยดู teach you more สอน than สาม Kagawa อย่าง ever นะ could. สอนฉัน Speaking พ of อดี which, I'd จบ like แล้ to ว get ฉัน in จะ some time on my broom ไป before เล่นบนไม้ classes. กวาดก่อนคาบเรียน Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. ฉันก็หาเวลา There's เอาดี nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. โอ้เราจะจำไม่ค่อยได้นะนักเรียนเพื่อนฝูงจะทำใคร โอ้ I think I heard one. I think it should be a special treat in year นี่นี่เอง Doubt mermaids find us that ฉัน interesting. จะเพื่อเราขนาดนั้น Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new fifth แต่ year. เช้าแล้ว I'm Ominous. น้องใส่มาจากไหนวะเนี่ย Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. อืม Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for นี่ hours. ไงจับน้องเสร็จบูชายังนี่ไง Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's Revelio. waiting for you just by the stairs. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it.
You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your Lots ordinary of. wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Achievement What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. เดิน This ไป way. เลยนำไปเลย Revelio. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. The guide will give you ก็ opportunities คื to อนำ practice เปิด your โอกาสให้ magic เธอได้ฝึก and ฝนการ educate ใช้เวท yourself มนต์ about และสร้าง wizarding ความ lore. คุ้นเคยกับเรื่องราวต่าง Do keep up. ๆ ตามให้ทันนะถ้ามันตาม Why อีกเด็ก don't กว่า you cast Revelio on that statue and see what details the field guide ปลดล็อกพื้นที่ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle.ตามไปตามไป ตรงนั้นแหละเซฟเรียบร้อย Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. ได้เลยจุดวาร์ปเทเลพอร์ตAnd here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Lumos. Hall. Always something happening here. It's the ห้อง heart ไฟ of มุ the สวรรค์ hive, นะศาสตราจาร our ย์ King's Cross station, so to speak. A girl in our dormitory keeps getting hacked. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. ขอบคุณครับ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier,
I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, พูดถึงขึ้นมาพอ Professor ดี Fig. อาจารย์ฟิก Your ears must have been ไม่ burning. หยุดนะ Yes, you seem to have provided our new ได้ fifth สร้าง year with ราก a solid ฐานที่มาควร foundation สำหรับ in the basics of พื้นฐานให้กับ spellcasting. เรื่องปีห้าคนใหม่ I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a หา dragon. เส้นทางมัง I กร wouldn't ได้ say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And So, remember Dina? to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And Hey, we'll see if we Fan. can't Ooh, get you kaban. to Hogsmeade for those supplies. ใช่เลยฮอปมีสน้ำศาสตราจารย์ It's good to see you, Professor. And น้ำ you. ศาสตราจารย์ I was เช่นกันนะ hoping และ our ฉัน paths กำลัง would หวังว่า cross เราจะได้ today คุยกันก่อน before ที่ you เธอจะ immersed yourself ขึ้ in นกับการเรียนใน studies. วันนี้ Did I hear you คือจะยิงใช่ไหมว่าเธ masterfully อ evade รบดีการ Professor เซอร์ไพรส์ Weasley's จากศาสตราวีได้ interrogation เรื่องที่เรา regarding มา our ช้า late ได้อย่าง arrival? สวยงามเลย I did my best. ตามที่ I'm แต่ fairly certain she ก็ suspects that เขา we're สง not สัย being ว่าเราไม่มีความ entirely จริงทั้งหมดแน่ forthcoming. เลยครับ Yes, well, Professor แต่ละ Weasley is ศา a สตราจารย์วิล brilliant ลี่เป็น and แม่มดที่ astute ฉลาด one. ได้ไหวพริบ It ดี was มาก right to keep the เธอทำถูก details แล้ว to ที่เก็บ yourself เรื่อง for รายละเอียด now. เอาไว้ We ก่อน don't know where this เอา path ไว้ว่า we've เส้นทางนี้มัน embarked นำเรา upon ไปที่ will ไหน lead. มันอาจจะต้องการ It may require a ความ bit ยืดห more ยุ่นในแง่เวลาของ flexibility เรา with ที่ your มากกว่า time เขา than จะ she ยอม would รับได้ approve of. And she may feel และหล่อน obliged to อาจ share จะรู้สึก details ว่า with the จำเป็นต้องการราย headmaster ละเอียดที่เรา that ไม่ would พร้อ be มจะ better เล่านี้ left between แค่อา us. จารย์ใหญ่ฟัง Understood, Professor. เข้าใจครับ Good. ศาสตราจารย์ Now, ที่ as มาเชื่อ capable ว่าเธอ as มี you ความ are, สามารถที่ยอ I ดเยี่ยม believe the เธอ ability ต้อง you ได้รับ possess การ obliges ฝึก you ฝ to น be อย่าง well ดีเช่นกัน trained. Happily, you have the benefit of an ให้ใจเธ exceptionally อได้ skilled รับ team การ of แนะ witches นำ and กลุ่ม wizards พ่อ to มดและแม่ guide มด you. ที่มีความสามารถสูง Speaking of guides, พอพูดถึงการแนะ and so นำ that แล้ว I เนี่ may ย avoid ก็ไม่ another ให้ฉัน not สู่ so subtle reproof อุต from สาหจารย์วิล Professor เลียมมา Weasley, ตำหนิเอาได้ why don't I show you the อธิบาย clever เรื่องแผนที่ถูก enchantment we included in the ตุนกระ field ถาไว้ guide's หรือยัง map? อ่านหนังสือ Unfold it น and have a look. ำการมาลองดูนะลองดู เปิดแผนที่เลือกได้เหรออันนี้ฉันเรียนวิชาป้องกันตัวจะสากมือแล้วเนี่ย วิชากระถาไปที่หนังสือแนะนำเพื่อแอติโอเรวิโอซาแอคิโอ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly จะมี helpful. ประโยชน์มาก Thank เลย you. ครับขอบคุณครับ Now, sounds like และ you've ดูเหมือน quite a เธอ day จะมี ahead, วัน what with ที่ยุ่ง classes พอ and ส a มควร trip สำห to รับการเข้าเรียนใน Hogsmeade วัน for นี้ supplies, ก็ไปหาอุปกรณ์ including การเรียน your ที่ own สองฮอบ wand. มี You'll รวม enjoy ไปถึง Mr. เธอจะ Ollivander. ช่วยคุณ He's an เวอร์ด้วย exceptional craftsman เขา and จะ a ฝีมือ good ที่เก่งมาก friend. จัดและเป็น I เพื่อน shall ที่ดี reach out when I have more จะติดต่อเธอ information ไปนะถ้า about ฉันได้ our ข้อมูลหรือว่าเป็น mysterious เกี่ยวกับ rocket. ล็อกเก็ต For หรือลับ now, นั่น focus on นี่ your ก็ตั้งใจ classes เรียน and pay ให้ดี attention. สิ่งที่เธอได้เรียนรู้ More ตัวเชี่ยว owls ชาญใน may ภายในโรง hinge เรียน on the นี้ magic มันอาจ you จะ are มี able มาก to กว่า master แค่ within these พอร walls. สใช่มีอะไรมากกว่านั้น Revelio. แวลิโอ How nice to see you, my แวลิโอ young friend. แผ่นดิกีตาร์เนาะไม่ใช่เรียกพิมพ์ป่ะเนาะโหลดอะไรอ่ะ
โหลดเสร็จยังครับกว่าจะโหลดเสร็จProtego! Revelio! จำเหมียวด้านบนต่อ บนเหรอ ไม่ใช่ โอเค แล้วมาขึ้นต่อ Professor Ronan tends to go on a bit. ต้องกดด้วย โอ้ Here, มารับตัวฉัน behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am แต่ว่า confident เธอจะนำพา you มัน will ได้ take ด้วย hold มอน with the passion ตั้งใจ and มากพอ rigor สำหรับการ requisite ท้าทาย of ครั้งนี้ such a challenge. Right? ตอนนี้ Now, กูน่า everyone, เปิดหนัง please สือ open ไป your ที่ textbooks หน้า to page 517 But before we แต่ก่อน begin, ที่เราจะเริ่ม มีใครในที่บอกฉันได้ไหมว่าสายเป็นสีและคาถาเติบโตต่างกันยังไง color change and growth charms. Anyone? Anyone? มีไหมไม่มีเลย I am afraid it is ว่ามัน too สายไป late แล้ว to ที่จะ study อ่านตอนนี้ now. My, the summer months must have ตั really วหน้า taken ร้อน a ที่ toll ทาง on ค you วามรู้ all. ว่าเธอละเอียดหมดสินะ By the looks of it, you all ห spent รือว่า your เธอใช้เวลา holidays ช่วงวันหยุด practicing ฝึกคา obliviate ถา on one ลดความ another. จำใส่กัน Do you even เธ remember อยัง how to จำวิธี perform a การไล่ basic คาถาเรียน summoning charm? ของพื้นฐานได้ไหมโอเค Well, เหมือนพวกเรา it ต้อง seems กลับ that มา we're in ท dire บทวน need กัน of review. Everyone get ทุ into กคน pairs and จับ take ผู้ positions ประ on จำ opposite ที่ควร sides of the classroom. ฝั่งห้อง Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out กัน of เรีย one กมันจาก another's มือของอีกคน hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. The Get into Espherium place now. หมุนกันโอเค อีกหน่อย เริ่ม Accio! That is not bad. ไม่เร็วเลยนะ You are a swift ไม่ learner. รู้ไวมาก I see a lot of potential, but remember, ครับแล้วถ้าไม่มี potential นั่น is nothing เก่า without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough ขึ้น of มาทุก that. คนพอแค่นี้ก่อน Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. โหล I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. ดิด So, what better than a bit of การที่ sport ใช้ความคล่องแคล่วในการ prowess หา of the เรียก summoning ของ charm to มื the อจริงไหม test, right? ทำอะไรกันน่ะมินิเกมเหรอ โอเคมินิเกม So why don't we have our newest student start us off? เรื่องใหม่เริ่มต่อมาเลยเรื่องไงนะ Very simply, cast Accio on one of the spheres Accio. and relinquish your charm
Splendid! ยุบยังไงเนาะ Think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward. Very good. แบบนี้เหรอ Excellent control there. แล้วไงศาสตราจารย์ Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? มาเลย challenge come on You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you Okay. are playing red. Clear? Yes, sir. ยังไง Watch this. ดูให้ดี ดูอยู่ There we go. แล้วเราอ่ะ Accio. แอคกิโอ Splendid! Let us see this. Phew. Brilliant. Here we go. Let it go Yes. มาหมดนี้ธรรมดา Perfect score. คะแนนเต็มยอดไปเลยนะ Remarkable. เป็นผู้ชนะ Let us make this a bit ผม more ทำมันน่าสน interesting, ใจมาก shall we? เพิ่งอีกนิดนึงดีไหม คือยังไง โอ้ I think we are well โอ้ล่า past จุดนี้น่าสน interesting ใจ at มาก this point. หมาไกลแล้วแหละ I'll say. ว่างั้นละ Enough chatter. Focus now. เพียงพอแล้ว You will ตั้งใจ need หน่อย it. ตอนนี้ต้องใช้คาถา This round settles it all. ตอนนี้ใครมาก่อน Watch this. ดูให้ดี ฉันดูอยู่ แล้วไงอ่ะ That is how it's done. อากิโอ Very good. Let us see this. อย่ามาได้ Phew. มาเร็วไปล้วนหล่น Don't lose your composure. เสียการควบคุม Be sharp. วิชา Yes. สวยงาม Accio. Well done. เอ้ยชนะ Very good, both of you. ดีมากทั้ง Well คู่ยอด done. เยี่ยมพลาดหนึ่งเองอ่ะพลาดแค่หนึ่งเท่านั้น Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with. Took weeks for me to get anything. That's good to hear. To put it lightly, I transferred here from Wagadu. My mother received an
Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can. A word, if you would. You wanted to speak. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, and What charm is there? Miss Onai is a talent. of course. Now, Professor Wheat. alright วิชาเคล็ดลับ Revelio. เวลลิวมันเลาะได้เลยที่ต่อไป Hello there. You're the new student, aren't you? And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Lumos. Revelio. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight, fight! It's a bold attack. สาม Was the สี่ minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's Revelio. a and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. สองสามสี่นี่งงสอนตัวสี่ยูคอนหนึ่งมีเปล่ากี่หัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถ้านับนี่หนึ่งเหรออันนี้สามป่ะเดี๋ยวสิศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันแรกคือสามบวกศูนย์แล้วก็อันนี้สองแปดในมุมนี้ป่ะไม่มีโบยูนิคอร์นหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดตัวนี้สินะไม่ใช่ตัวนี้อันนี้หลบก็เถื่อนใส่ไม่ดีแล้วแย่สุดเลย Protego. Revelio. ผ้าพันคอ I don't mind saying that I find it hard to แมวล่องหนได้ Sometimes the prefect sits next to me. Well, one time they did. In the common room. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan.
มาผิดทางโดดได้ไหม ไม่ได้น่าโหลดแล้ว Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? อะไรกันเนี่ย One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something โก small. ลาหงหมุนหมุน Levioso. เฮ้ยโอซ่า Now, let's try something a little larger. ใหญ่มาก มีโล่ด้วย โอ้โห Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. As Master Pruitt. Levioso! Good. Now, the basic cast. Well done. Levioso! Levioso! Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Oh. This should be your first duel. Let's just say All of my students Levioso. I do enjoy a lively duel. Not bad for a ไม่ beginner. แย่นะสับมือใหม่ You give as good as you get. I put you on the spot, and you ภาษาไทย rose to ดี the ให้ challenge. คะแนน Points to ซิทิ Slytherin. ลี Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments.
All Revelio. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel. It was certainly good. I've dueled enough. Exclude. หมอนได้ Till next time. Protego. Revelio. ต้นไหน บนหรือล่าง Revelio. ดูแผนที่สิตามไปโหลดเราจะมารังแกใครหรือเปล่า What about the room, Professor? I was thinking the same thing. I trust your... They did. เราจำพี่ไม่ได้เล่าอะไรเลยเหรอ Have you and Professor Fig... Professor Ronan did mention something about that. In fact...ใช่ฮอกมี I'd like to... ไปเลยเอาคนนี้นี่แหละ Revelio. So cool. Revelio. Ah, there you are. You have a new spell to do. Accio. This is the right area. I wonder where the flying page is. Accio. Got it. Revelio. Accio. Professor. I've been collecting chispa. Revelio. A flying page must be around here somewhere. Brilliant. Local. I trust the preliminary task. Remember, your wand is a conduit of your magic. ไปเลยรีเพโร That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water.
It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ภารกิจเสร็จสิ้น Revelio. มีกรอยู่ด้านในนี้ แก้ปริศนาเหรอ มาล้อดูหน่อยซิ Accio. เท่ากับว่า9 8 7 6 5 5 บวก 9 5 บวก 9 ก็ 14 ให้กับ 3 31เฮ้ย2นี่2 9 13 บวก 8 ก็แมวมุม5 7 19เลข3 Protego. Revelio. โอเค That seems rather dull. น่าได้แล้ว เปิดกันเลย สายไฟนำทางฉันไปที Accio. Revelio. I have a sharp eye. There's something in there. I just know it. Hello. If I... Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. I was destined to be a glorious piece of Quidditch. โอเค คมพบความลับ Accio. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. I'm far too afraid of heights. อยู่มุมไหน Couldn't you mean everything about towers? ทางขึ้นบันได Let's get you back to your frame, little moth. Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Protego! Revelio! Okay. The moth. คิดจับดักแมลงเสร็จเรียบร้อย ว่าไม่ต้องเส้นทางแล้วนะ Protego! Revelio! โอ้ทานลับเอาฉันก็ไป
ตัวนี้มีแถวๆนี้ด้านล่างเหรอโอเคยังมีตัวไหนโอ้เจอก่อนนะก่อนสหายยังมีเก็บ Revelio ยังมีด้านบนโอเคไอ้เสียด้านซ้ายก็มียังมีเหรอเอาไหนอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ละเดี๋ยวมาปล้นก่อนแล้วเนี่ยไม่มีด้านบนนี้โอเคไม่มี Revelio หมดแล้วโอเคตรงนี้ทีไปกันได้เพื่อน Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go. ใช่ปล่อยให้รอนานเลยพอดีหน้าประตูมีอะไรไม่รู้ก็จะไปสำรวจดูไงว้าวโหลดไม่ทัน SD จริงปะเนี่ย Protego, I was Revelio. glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? เว้ยดีจริง I ดิ had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Perfect. จุดไฟซะ I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. ไม่ใช่เสกคล้ายกันเฉย Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you Revelio. หัวรดน้ Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. ไม่มีหิมะ Revelio. Oh, เก็บ wait, ได้ over เล here. ย I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. นอนแล้วยังไงเพื่อนวิ่งแข่งกันเหรอทำไมถึงวิ่งได้แค่นี้ Look, from the Forbidden Forest, hippogriffs. I wonder if something started them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Revelio. เก็บได้เก็บ Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too.
That's the forbidden forest on the เข้า left. ป่า It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest, past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Revelio. โมอิไปได้เพื่อนไปเลยเพื่อนHow are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. ทะเล I'm สาบ getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Revelio. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Mr. Looks a bit Moon worse for wear. เราเก็บเห็ดไปด้ว Hello, ย Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Hyde. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. What did Mr. Moon? Demi's guys. Ugly and airy. Levioso. Accio. Levioso. She'll be at the castle. Accio. Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Protego. Rumors being what they Revelio. are about goblins and such. Revelio. It might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. เอาละอุบ้างฮอกมีดฮอกมีสมีส And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. Revelio. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. ร้านหม้อใหญ่รั่วปะเนี่ย เหลือไม้กระยาสิ Professor Weasley said that you need to get potion recipes. Enjoy yourself. I will see you soon. ไม้กระยาสิ Merlin's blooming pig. Not again. Protego. Revelio. เก็บก่อนเลย Revelio.
I'll be right with. กิก้าขนยูนิคอร์น How intriguing. ธรรมชาติสีเทาCurious indeed. How intriguing. Curious indeed. แอปเปิลยูความยาว How intriguing. 9 นิ้วครึ่ง14ไม่อ่อนตัวเล็กน้อย Curious indeed. นุ่มกำลังดีโอ้กิโลมาตาอาร์เวซิพามอน How intriguing. เรียนโลมาเวรุสภาพการเวลา Curious indeed. เป็นเด่นHow intriguing. แก่งูจามังกร A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Curious indeed. What do you think? อันนี้นี่แหละ Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That's okay. สัญญา10 ไปแล้ว Protego, Revelio. Rock. เพราะด้านในและขายยากัน Revelio. Revelio. ยังไม่หมด Revelio. ตัวนั้นเอง
ด้านนอกไปด้านบนกันหน่อย Revelio. Revelio. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh. What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. Protego. Revelio.ไปดูหน่อยกาเดียมเวจิโอซาRevelio. Keeping away from ตัดตัว Revelio.ก็จะมีนเขารับไปเรื่องธรรมดา Revelio. Revelio. Yangไงนี่จิบต้องมีอะไร Revelio. I told you not to go down that path. ไปตอนนั้นกันเลย I know we're not supposed to go down there. I just thought. Revelio. ไม่มีอะไรไม่มีอะไร Well, hello there.
Let me guess. You're after something fresh. มันเละ Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. จะเป็นลูกค้าประจำของลุงนั่นแหละ Revelio, Accio. Revelio. แล้วมีกล่องให้เก็บด้วยนะนี่Revelio. An inquiring mind. มันใกล้แฮะนี้เลยนะไหมมีอะไรกันเหรอครับ Let's look at what we have, shall we? จากป่าบูปินนี้ If you're interested, feel free to take a look around เดี๋ยวก็ตาม at มา the rest of my inventory. ใส่ของยังไงอุปกรณ์ถุงมือใส่ไว้โอ้ป้องกันหกป้องกันใส่ไปสีม่วงพิเศษไม้เดียวสิไม่มีอะไรไม่มีแบบนั้นเลยล่ะคือสะสมความท้าทายแผนที่ไม่มีโอเคดูแปลกๆป้ายอโลโฮล่าโอ้โหวิงกาเดียวเวดิโอซาตั้งเสียงอะไรหลบโอ้มีกินหลบแล้วเต็ม Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! Expelliarmus! What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it. Do more of it. ปลามีอะไรปลาให้หมด Took him long enough. Like เว็บโบราณGoodness. โทรมาจู่โจม Accio. Reparo.
Hello there. A moment if you would. I will see what he wants. Lucky they didn't do more damage. There, good as new. Stop. Reparo. One less thing for Officer Singer to worry about. มาพูดคุยกันเถอะไหนแวะมาสิฮัลโหลอีกแล้ว We were just talking about you. ขอบคุณครับ Plenty for your perusal today. Take your time. What an ex. Shall we head to the three? I sell even more battle-worthy items. Revelio. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. I think that now might be a good time to head back to the castle. มีด้านบนด้วย จะมีคอยแล้ว Accio. ละ Revelio. Accio. หนังสือนำเพาะมีสมาคุยกันหน่อยเสาไฟฟ้าด้วยโอ้โหที่ฮอกวอตส์ว้าไปRevelio. เริ่มเช้าวันใหม่ด้วยอะไรเนี่ย โอ้โหอย่าเปิดให้หมดเลยแผนที่ไปกันเลยไปกันเลยจดหมายพบและบรรยากาศ
find it chilly in greenhouses. พบอะไรเหรอครับศาสตราจารย์ว้าเปล่าขอบคุณครับศาสตราจารย์ Revelio โหลมี Accio Revelio ข้างบนเหรอ Mayhap you scallywags have come to witness my valor. I shall not disappoint. เอาละไม่มีแล้ว Revelio Lumos ห้องตรงกลาง Revelio Lumos I was worried transfiguration would be too difficult. ดูให้ชัวร์มีลูกด้วยด้านล่างตรงนี้หรือเปล่า Revelio predicament. Revelio Lumos Revelio ต้นไหนเอ่ยด้านบนเลยก็มีLumos มิโนซอร์ Revelio Lumos Have you ever been to the kitchens? I hear it's run by house elves. Rumor has it there's a ตรงนี้อันนี้เลยอันนี้พอหาง่ายแต่ตัวนี้สิหายากไปไหนขึ้นด้านบนเดิม Lumos ประตูมีผ้ามีกระจก
Tell him how very much ไม่ใช่ตรงนี้ขึ้นไปไม่ใช่ตัวนี้ Revelio. Lumos. Revelio. หน้าปกปุ่มนี้เหรอ Revelio. Lumos. Revelio. สว่างจ้าเลย Lumos. ตัวนี้นั่นแหละกลับไป Don't get too cocky simply because you had one. $65ไปกันต่อวิ่งมาเพลินจัดจะ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio! Levioso! Leviosa Revelio. Accio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. เอาของไปซ่อน Do you find it hard to get the right consistency? Revelio. Accio. Yummy. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. เช็ดด้านบนหน่อยฉันมานะตามหาของในตำนาน Revelio.มีกล่อง Revelio. แล้วก็อย่างเงี้ยลงพลานได้ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio.
ที่ต่อไปได้ Revelio. Loading. Lumos. ภาพเต็มไปหมดเลยนี่3 หน้าตัวนี้25 หน้าเลย Lumos. 1 บวกแมมมุมเท่ากับ9 บวก 4 บวก 4 Revelio. 3 โอเคตัวนี้4ต่อไป13 บวก 3 ก็ 16 บวก 5 โอ้เย้ย Protego. Revelio. The value เดี๋ยวตั้มบนนะ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Levioso. Leviosa. Revelio. ขึ้นตามบนสิคนนั้นโอ้ปริศนา15 บวก 2 แล้วก็ 17เหรอ3 5 อีก 5 0 1 2 5 3 บวก 9 12 ค่ะ 7 8 7 ตัวนี้ 7 โอเคผมเลือกผิดเหรอ392อันนั้นถูกเพราะว่าเน้นผิดสินะ23 15 บวก 2 ก็ 17 7 3 6ต้อง6นี่หว่าได้6ป่ะไม่ใช่อันนี้ด้วยหมดเรื่องผิดเย็นแล้ว Protego. Revelio. ต้องเก็บกองของคุณเต็มต้องเก็บของเราเต็มนั่นทำลายไปเอาของที่ดีขึ้น Revelio.
เราวนต่อดิ Accio. ตามหา I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. ขอเต็ม ถุงมือ Revelio. Accio. Revelio. Accio. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Revelio. ตายนี้ด้านบนกลับไป100 กว่าเมตรเราอยู่ตรงนี้แหละว้าไปเลยสเปิร์ตั้งหลายเจอด้านล่างเฟสลอนถ้าโดดได้เลยนี่สุดยอดมากเลย Amazing Talk about this? I hope you've had more luck than I did tracking down my gob.ไปเลย I swear. Good. I'm sure they likely hadn't heard the Revelio. Hello ไป there. กิดย่อยให้เราเลย Perhaps you could... กระดูกคือตรงนี้มีมังกรคือกระจกให้ดึงตัวหนังมันจะมีห้องโอ้เปิดเลยเนี่ยมาไปกิจหลักก่อนแล้วกันใช่ไหมไม่ใช่เลยแล้วแหละLevioso. เลโอซ่าเลยเลโอซ่า Revelio.
ด้านบนนี้มีอะไรอีกนะไปบอกมาสิโทไม่มี Revelio มีจดหมายผมไม่ได้สำคัญอะไรสินะวันนี้ไม่ Anyone fancy going to Ruby? Lumos ตามบนแล้วแหละมีเปล่า Revelio Lumos เรียบร้อยมันจะล่านRevelio เวลโยมันเควสโอเคถ้าทำเควสย่อยก่อนแล้วกัน Do you think anyone had found Revelio Accio Revelio You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. ต้องข้างล่างอีกRevelio ตรงนี้ a rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Accio Reparoไม่ใช่ไหนต่อไปสถานีดูสิต้องการมีลูกเปิดจดหมายป่ะเนี่ยเรา Revelio แล้วมีอะไร Accio
งหาแผนที่วาร์ปมาเลย There's the fountain. I'm getting closer. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? ไปคิดย่อยอีกแล้วไปคิดลอง I hope you follow a few keys at least. If you... cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Accio. เรามีหรือเปล่าชุดสะสมปะแล้วชอบเก็บของนี่ไงอยู่ด้านหลังก็ต้นนี้ Revelio. ตาปานลาดI've always said that travel. ว่าด้านหลังก็ตรงนี้เลยเก็บมาก่อนเลย Revelio. เลาะจับหนึ่ง This stairwell looks promising. Lumos. Okay. This looks like the portrait from the map. Now where's the treasure? ต้องหาต้นนั้นไม่ใช่ต้นนี้ต้นล่างเหรอ I like to keep a bit of wig in my personality. Ronan certainly employs ลาต่อคิดดอเหรอไม่ใช่ตรงนี้ละกี่โมงแล้วเนี่ย Accio. Lumos. Accio. There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. มาแล้วเครื่องประดับ My side of the dormitory, always. เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ64 เมตรวาร์ปไปเลยเปิดใกล้กว่าเลยพอไปตื้อ
I thought she did. I hope you know that it isn't true. Find anything yet? Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if... ภารกิจสำเร็จเล่นกุญแจต่อ Round Weasley's office might yield anything interesting. Woohoo. ขึ้นทำบนนี้ไงต่อขึ้นต่อไป A Daedalian key. I wonder where it might lead me. ตามไป What are you up to now? Accio. There's the cabinet. How do I get this key in there? ตบโอ้โหอย่างตบสุดจุดThat's it. เรียบร้อย An old coin. Perhaps Nellie knows what it เหรี means. ยญประจำบ้าน Goodness, you really are in one piece. I heard that. โอ้วิ่งยาวเลย Revelio. Levioso. นี่โอซา Revelio. โอสึกเมะจะเป็นลูกควันแล้วสิ If Hogwarts survives the rain. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something good. I should see this through and find the Slytherin house chest. รู้สึกเมะดูแป๊บต้องครึ่งแหละแล้วก็ลมมา This seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. ที่ประจำบ้านไปเลยค้นหา
ต้องมาตรงนี้การประลองจุดที่ใกล้ที่สุดไม่รู้เพราะอะไรก็เถอะ Revelio. นานๆนี้เดี๋ยว10แล้วมา Can แล้ว I help you? กับปลอน Can I help you? นี่จะเช้าเลย I'm flat. Of course. Get. มาเลยว่าคำกระจอก We'll make you regret signing up. Levioso. วิโอซ่าไป Levioso. Levioso. Accio. Some big hits that round. Nice work. Hope to see you back here again. โอ้เจอกันอีกด้วยโอ้เอาละอยู่ไหนกว่าศาสตราจารย์ And you also went on to do the exact same thing. Galleons and his. ฮะเดี๋ยวซ้ายนี้ขวาตรงนี้โหลดดิ้ง Revelio. มีจดหมายด้วยโอ้รอนานไปแล้วเนี่ยครับศาสตราจารย์ I'll let Professor Hecat know to expect you. Revelio. Kalani. Ah, แค่ปรุงยาแถวนี้ Accio. Revelio. แค่ปรุงยาหนอ Levioso. นี่เร็ว Revelio. Simply because you had one victory over Sallow, he never backed down. ก่อนว่าเราจะเป็นคนจำเลย Accio. ตามไปไปไหนแล้วอ่ะ You know where to find me once you've finished. Revelio.
Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Heard your defense. Loading. Revelio. Okay. Accio. Revelio. Levioso. Lumos. Reparo. I'm truly sorry. I didn't mean. Revelio. Levioso. Ready for another round? I think มาเลย so. เพราะจะแพ้แล้ว We เซ shall ส see who นะ shows up. Hello. That will be. Accio. Nicely done. Levioso. Good one. Levioso. มันไปไหน Levioso. Accio. คอมโบ Excellent form. I'd say that's enough. ไหนเราจะคนได้เปล่า Hello, Luke. Hi. Yes. มาเลยกับบอลลอน Apologies in advance. Levioso. Leviosa. Is that all you've got? Accio. Levioso. There goes my wager. โอ้ Arresto momento. Leviosa. Expelia. Levioso. โอ้ชนะไปดี I could never duel like that. แล้วใช้เต้งเลย The next round is for all the gobstones, so to speak. นั่นแหละ Assignment's all finished. ศาสตราจารย์วิ่ง You wouldn't catch me keeping one. Revelio. เดินเร็วเอาละครับ I trust Mr. Brattleby was able ไม่เท่าไหร่ครับต่อไป concentrate and keep your wand steady. ไฟอันร้อนแหละ
Good work. Feel free to practice in the classroom before you go. I've set up a few targets for you. เผาไหม้ Getting it. Keep at it. Levioso, incendio. Accio, incendio. Setting things Mày ablaze lọ is là- certainly cathartic, isn't it? Incendio. Accio. Levioso. Accio. ตรงนี้ไปเลยใกล้ลงยาวๆโอ้ลงอีกจะใกล้กว่าเยอะอีกกว่านั้นด้วยโอ้เอาไม่ใช่ Ah, there you are. So, shall we proceed? That man... Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.ไม่ใช่คนนี้น่าจะเควสรอถึงคืนนี้ And though คาถาล่องหนนั่นแหละวู้ฮู้คาถาลูนต่อลูนตาซะ I'll be quieter than a jobberknoll. ไปเด้อโหลดดิ้ง Librarian's still here. Quick, behind the bookcase. the key isn't. Wait, why? Kiệtไปเอง The key. Here it is. Is someone there? Is that you, Peeves? มาเป็นซึ่งหน้ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอคะ That wasn't so difficult after all. How to find that book.
Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. เรียกร้องความสนใจ Silent as a grave. Should be in the clip. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. แบบนี้เอง Levioso! Revelio! Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh! Wait. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Reparo. Reparo. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. เปิดไปเลยหน้ากากโอ้หน้ากากตำนานซะด้วย Where might this lead? เข้าไปลุยจ้าฮู Accio! Levioso! Incendio! Not surprising. Guards at the ready. เอาว่าโอ้เรียบร้อยใช้ไปเลยอย่าไปกะใช้ไปแล้วจะมาต่อไล่ตัวชิปเมนต์เรียบร้อยตัวไหนก่อนพร้อมกันเลย Levioso! Incendio! Accio! Incendio! ไฟเผาไปเลย Incendio! Accio!
ตุยกันThis must be the way forward, but to where? เอาวะ Nearly there. Best keep my wits about me. Icon. Levioso. Incendio. Accio. Incendio. Ooh. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Whoa. It is a book after all. หนังสือว้าว Sebastian. Look at Sesame เราก็เกะอะไรกันล่ะย่อไปเลย Incendio. Levioso. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Revelio. Accio. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. ช่องเก็บของเต็มเดี๋ยวดูให้ใหม่ข้อมือมีมาใหม่แล้วใหม่สมมัวโอเคสามารถสวัสดีเยอะ Revelio. เฮ้ยเร็วมีกุญแจซะด้วยอ้าวไปไหน Accio.
มาดิ Muggle school is so dull compared. Revelio. Lumos. ตอนนี้เหรอ Revelio. Accio. That's the last ก็ book. ครบแล้ว Now to take them back to Cressida. Lumos. Revelio. Okay. กุญแจอยู่ตรงนี้พร้อมแล้วโอเค Revelio. Hey. รับเป็น4 Thank goodness some people are trustworthy.เรือ12จามฟิเราผสมโลนานแต่ไรนี้You cannot be serious. Goblins working with Rookwood? Makes no Lumos. sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Fig. Revelio. Visitor. I'll see what I can find out. Incendio. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Accio. Levioso. Incendio. What? That's... Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. ใช่เลยเรียนรู้ Revelio. Chúc mài
Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. ต้องไปเลยสินะHandy resource indeed. Have asked that I teach you an additional. Revelio. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my. ไหนวิกฤตอะไรบ้างชาสมุนไพรเอาล่ะวิชาสมุนไพรถ้าน่าสนใจยิ่งนะมันคือการทำฟาร์ม Revelio. โอเค ตามไป There was a rumor. เลี้ยวขวาเรียบร้อยเอาละสมุนไพรฉันมาแล้วใครก็สมุนไพรเนาะแต่ปริมาณที่เหมาะสมปริมาณนะGood morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. ใช่แล้วใช่สัญญากา How thrilling it is to have everyone back together again. ไปข้า This ไป year will be filled with ทุก enchantment. คนรู้เรื่องกันหมดอยู่แล้ว alright มีเพลโลจะสบายแล้วเอาดินกบไว้ The soil should envelop the root like a wall. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting table. I wonder if hippogriffs like knotgrass. สนุกดีโอเคโอ้มันเลย10 นาทีชีวิตจริงโอ้ไม่เลิมแค่นั้นแหละ Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me. Your jewel was Revelio. And he's good. Thinks he's really good. มีของฟรีให้เก็บด้วยก็เก็บ Here we are, home of the Chinese. โอ้สมุนไพรโอ้ Just toss the cabbages out. โอ้สมุนไพร They'll do the rest. Levioso. Accio. Incendio.
Levioso, Accio, Incendio. กดแท็บค้านฮะ Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. ล้มเลย Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? Take your time. I'll see you back in class. ลุยกันเลยลูกพาเฉยเลย Reminder as to why we should always wear our dragon hide. โอ้ยไม่เลยนั่นแหละโลทางออกฮอสวอตยาวนี่แหละทางออกอยู่นี่แล้วเริ่มต้นนี้เฮ้ยน่าตื่นเต้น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  Just when I think I've learned how to get around the castle, a staircase moves and I'm lost again. I do wish I had a bigger trunk though. ตรงนั้นไงจุดไฟเรียบร้อยถ้าตอนนี้ยังไม่มีไว้กวาดขับขี่Revelio. ไปเลยลุยมีเห็ดก็เก็บไปหมาป่าดีไหมได้มา4จุดว้าวตัวนี้เองบ้านแฮกิในอนาคตหรือนี่บ้านแฮกิเลย Revelio. Levioso. Incendio. Accio. This could prove dangerous if I'm not careful. อันนี้เป็นไหมครับ Revelio. แค่นี้เหรอครับ Lumos.
Incendio. Revelio. มันมีแค่นี้ก็ไป Incendio. มันก็สิปัสนาก็ปริศนา Revelio. โอ้อะไร Levioso. Accio. จิ้มจิ้มจิ้มมันจิ้มจิ้มAccio. Revelio. Oh. I beseech you for some assistance. Dive. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down. It is good to see you, my friend. Hello. มีอะไรให้ช่วย Be on your guard. Revelio. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Revelio. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Not sure how I'd fare in a little place like this. But Mummy... Archie, I don't have time to argue. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. ตรงนี้ใกล้กว่าทำดีกัน But you should see them, Mummy. They must have come this way. I've no idea who it is you think I might have อั seen. ตภาพนั่ I've นแห been ละ busy with my... Levioso. Found ya. It's your life hanging in Incendio. here. I'll watch the light go out of your eyes. ก็มาเลย You're Levioso. going! We can hold Accio. them off! I'm not going anywhere with you. Levioso. Take this Accio. student off of my Incendio. dead body! Accio. Incendio. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts.
I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over Incendio. there. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell. What happens? My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This The flames is make the pyre uncharted. sink. จุดไฟ I am curious about these pyres. Mermaids! Yes, how beautiful! What a day! I can hardly believe it. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books.ดำน้ำแล้วต้องหาเข็มทิศช่องแม่ปะยัง This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Anhเป็นหมวกเสื้อของเต็มอันนี้แหละดำใหม่เลือกอันเนี้ยโอ้ยังไม่เจอน่าจะสุดท้ายละ
ไปกันเลย I should let Grace know that I found her family astrolabe. Revelio. I trust you didn't find the dive too terribly difficult. Hello. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. นี่ก็ใส่ไปอีกหนึ่งOff on another adventure, are we? Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Revelio. ลงข้างล่างต่อแล้วก็มาเลยเดี๋ยวประจำบ้านเป็นความท้าทายได้ Use a strong, even motion when crushing your ingredients. สม่ำเสมอ Please be meticulous when adding powder to your potions. ระมัด One ระวัง errant sneeze could be disastrous. Not a, and Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. keep your potion. Revelio. Remember, precision is key when brewing potions. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. 30 วิโอเคระหว่างรอนะท้ายแล้ว15 วิ
And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! Dragon Dung! What happened? What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. Revelio. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Your potion should not be that color, Mr. Dowell. I think each of us has had an... Wasn't expecting that literally to blow up in my face. It was rather brilliant, though. I'd better clean I up. want to play Quidditch professionally when I'm older. I'd make a marvelous chaser. Broomsticks. ต่อรองไม้กายสิทธิ์ก็จัดให้ได้นะ Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And Hello. มาเลย Yes. We can make this a real victory. That's the spirit. 4 คน Incendio. Find the one! Incendio. Some big hits that round. What? คุ้มมากนะมันอีซี่เกินไปใช่ไหมมาเลย Accio. Incendio. Levioso. Nicely done. Accio. Incendio. Good one. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Next time, perhaps. มัน Accio. ยาวมากเลยนะคอมโบนี้ Levioso. Accio. Incendio. Excellent form. Impressive wand work. I'd hate to face you. Thank. ได้ครับต่อเนื่อง2ใช้การหลบหนี แถวไหนใกล้เหมือนกันไม่ใช่ปัญหาไปต่อเลย
ตามท่านซื้อขายกันหน่อยดูสิมีอะไรซื้อขายโอ้อันนี้เริ่มดีกว่าแล้วเนี่ยโอ้ Hello, sir. What do you have for sale? What can I help you with today? ขาย I'll have no trouble selling this. Thank you. ตำนานขาย I hope to see you again sometime. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. ใช้การกินการหลบซึกคันอยู่ตัวด้านหน้าต้องรอดูหน่อยแล้วละปากแค่นั้นแหละนับ2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10 Incendio. Dán sợn còn đang có đuổi Accio. Incendio. Oh, here's a pleasant surprise. Levioso. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Lão Giang This looks intriguing. Revelio. Revelio. คือตัวนี้ Revelio. Accio. Incendio. อ๋อเจอละ Accio. These Merlin trials won't get the best of me. ฉันมองไม่สูงพอนี่เองกับตา Revelio.
ให้เก็บซะด้วยแหละ Accio. Incendio. Accio. Incendio. Revelio. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Revelio. โอเค An encampment. This must be it. Nothing to poach in Arranshire except spiders. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Looks as if there's more than one way to enter. Accio. Incendio. บุกไข่ซะเลย Accio. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Incendio. How many of you are there? Accio. Incendio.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  Accio. Afraid to fight? Someone's Incendio. Accio. If only Ranrock were here to see this. Incendio. That was quite something. Now, to free Arn's carts. I know a Merlin trial when I see one. Accio. Revelio. Accio. ไปตัวนี้ก่อน Revelio. เริ่มเลยกัน ปล่อยรถเข็น Quite an enchantment. The carts are returning to Arn. Accio. Lumos. Accio. Revelio. โอเค ต้องตามหาต่อตัวนู้น Accio. Revelio. เหลือหนึ่งจุดเท่านั้น Accio. น่าจะตรงนี้หรือเปล่า Levioso. Incendio. Accio. Levioso. Revelio.
Incendio. Revelio. Accio. Incendio. Accio. โอเคมานี่ Not so tricky after all, Merlin. Revelio. ตอนนี้เสร็จไป ไปซ้ายหน่อยก็ดี ค่อยๆวาร์ปสโนนสำรวจก่อนแป๊บมีให้เก็บด้วยแหละ เดี๋ยวก็จะถึงแล้วก็ถึงเก็บสมบัติหลังน่าสนใจวิ่งไปเลย Accio. Incendio.โดนเต็ม Revelio.ๆหมาป่า Accio. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Ugh. Shame you're so foul. Revelio.โอ้มีเพื่อให้เก็บสมภัย Revelio.เก็บซะ
Revelio. Accio. Lumos. I should investigate. Revelio. Incendio. Revelio. Accio. Revelio. ไม่มีแล้ว ต้องไปอันนี้เดี๋ยวโอเคแล้วไม่ต้องเอาไปเลยดีกว่า Seems a pleasant enough little place. On. Come on. Hmm. ตรงนี้ใกล้สุดProfessor, I... หล่อI hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Oh, ไม้กายสิทธิ์ Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus Accio. may save your life. Incendio! Expelliarmus! Levioso!
Scrope? Who is Scrope? โฮปเหรอความหวัง Revelio. Accio.โน้ตถัดไป Levioso. Revelio. Levioso. Accio. Levioso. Expelliarmus. Pumpkins. ไก่ I think I know just the place. Revelio. Down to the water's edge. This had better not be a trick. What do you have in store for me this time? Accio. Levioso. Revelio. ไปไหนกัน โอเค Accio. เจอเป้าหมายแล้วด้านล่าง Expelliarmus. Incendio. ลงไปเลย Accio. That's that. Settled. Revelio. The name's Scrope. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Incendio. Accio. Incendio. Expelliarmus.
ว่าไปเอ้ยเรียบร้อยแต่หาไปนิดไปอยู่3ไปอยู่1 Expelliarmus. Incendio. อย่าพึ่งใจเย็นทุกคนได้กินล้ำทุกคนทุกคนแล้วโดนตวัดIncendio. Expelliarmus. Incendio.ฉันดูแย่ Revelio. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Could it be? The names are...ใช้แสงก็ต้นนั้นแน่เลย A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it. Off ไปเลยลุยจัดการเสร็จเรียบร้อยออกนี้แถวนั้นป่าต้องห้าม How nice to see you, my young friend. Lumos.
ท่าสะพานเทียนแล้วก็รอ Lumos. Enchanted candles. Wonder where they're heading. The candles seem to be leading into the Forbidden Forest. Tạm thiênไป The treasure must be nearby. I suppose a picnic in the Forbidden Treasure hunting suits me. Accio. Incendio. The castle must have been quite stately in its time. Lumos. Revelio. Here I am, as good as my word. We meet again. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Incendio. Lumos. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Accio. Incendio. If I leave you to it. Accio. Simply stick to Incendio. the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Nothing to do now but keep going. There's a pop. Incendio.เอาละเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเป็นอุปกรณ์เล่นก่อนฮะเรียบร้อยเช็คหน่อยดิฮะได้เยอะ The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. ไปลุยไปตามทาง Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is. Intramuros. Incendio. Revelio. Incendio.
Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Attack! No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. เข้าไปเลยดันเจียนI wonder how big this place is. Đang alright นะโอเคฐานได้เปิดขึ้นแล้ว Impressive. That must be where all this leads. Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will help me through this. Incendio! Incendio! Oh. I'm not gonna touch those. Ugh. Accio! Incendio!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  Incendio! Accio! Nàyมีอะไรนิดนึง Revelio! ดัสซันครับ โอ้มีปริศนา If I could summon that platform to me, I could likely get ถ้า on ไป it. ต่อฉันนึกว่ารู้ได้เป็นแค่ฉากโอ้โหแต่ตัวนี้ไม่ใช่ I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Accio! Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. ผมมือใหม่ไปเลย Another puzzle. But if Jackdaw could solve this, so can I. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Oh. Remarkable. น่าทึ่งจริงๆเมื่อมี3ก็ต้องมีอันหนึ่งสุดท้าย Revelio. ดักรออยู่ Revelio.
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio! An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Incendio! I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. Where could he be? Incendio! Incendio! Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Accio. Accio. Incendio. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Oh. Accio. Accio. Revelio. Accio. Accio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Accio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what the hell is Richard Jackdaw. Incendio! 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 Accio! Incendio! Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
สมาได้ถูกเคลียร์แล้วต่อไปก็ห้องบอสแล้วสินะ Must be getting closer to Jack. ห้องบอส And those pages. We meet again, Richard นี่มันบอม Jackdaw. ไฟนี่ Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. ของเต็ม Is this? ไหนสิถุงมือเทพมาอย่างโอ้มาละ44ไปเลย67ใส่ได้เสื้อดีกว่าBeyond this room. Accio! Incendio! Accio! Incendio! Revelio! Accio! Incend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 io! มาเลยพี่เบิ้ม Expelliarmus will disarm you brutes. Incendio! But that's some I've seen this before. Gringotts and the restricted section. Where am I? Oh no, the room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? เป็นไหนกันนั่นน่ะสิ I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? คืออะไรกันแน่ 4 บาท Can it be? It's...โอ้ปวด1 3 มือ 22 แกงกาคาถามีสอนแต้ม อันนี้น่าสนใจ สายล่องหน อ
ห้องประสงค์ดูซับการล่าพื้นฐานใส่การอากาศโอ้ อันนี้สิน่าสนเราต้องการช่องเริ่มยักษ์เวทีเอามาเลย30,000เอาละส่วนช่องแรกนี้ก็เอาไว้หายตัว Lumos. I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose. พรสวรรค์Revelio. You need to learn the Pulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the tasks and meet me in my classroom. Revelio. Accio. Revelio.
ด้านบน Revelio.ขึ้นด้านบน เอ้ย พลาดอืม Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. เสือ มีเจกันด้วย Revelio. Accio. Lumos. Accio. Incendio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. แต่ก็มาแล้วเนาะ Lumos. Accio. Lumos. Revelio. ไม่อืม Lumos.ก็ยังคาใจอยู่ Revelio. Revelio. ความกล้าหาญที่เป็นพิษ Hidden herbology corridor.
Sounds intriguing. Awful when they ask you a question, Mary. สมุนไพร Away from school. Dạo dạo bay. Revelio. Lồ. Does Professor Black have children of his own? Accio. Where's the jet? Revelio. Revelio. Reparo. Reparo. Expelliarmus. Incendio. Levioso. Revelio. Incendio. These dry vines are one spark away from becoming kindling. Accio. Incendio. Con to chứ. À, lụt. Game หลุดไปแล้วอ๋อใช้เวลาเข้าเกมใหม่นานซะหน่อย ตามไปเดี๋ยวก็นี่เลยแล้วกันส่งไลน์ไปอยู่ๆก็หลุดไปกลับมาได้ไหมได้ก็ลงกันนะก็เซฟล่าสุดก็ตรงนั้นอ่ะโอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
โหลดเดี๋ยวพอจบเควสนี้ก็ลงไลฟ์เลยกันนะครับอยู่กินก็เด้งออกเฉยมาเลยโหลดเข้าไปโอ้ได้จุดนี้เลยถ้าตึงลูกเอะก็จบเลยกันนะครับอ๋อเดี๋ยวจุดมุมหมาย Incendio. These dry vines are one spark away from becoming kindling. ไม่หลุดแล้วนะนั่นแหละไม่หลุดแล้ว This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. แล้วนี่มันต้องใช้กระถางหรือเปล่า Lumos. ใช่ไม่ชอบแสงที่เฮอร์มินี่บอกไว้ Incendio. Lumos. เสือ Incendio. Lumos. I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. เก็บแล้วเรียบร้อย Incendio. Oh, ทางออกแล้วเนี่ย
แสงมันจ้าซะเกิน Revelio. เปิดมาคือแบางทียังไม่ระบุน่าสนใจ Revelio. ไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่มีละจริงๆก็อยากเล่นหินจุดที่เราสร้างได้เลย เอาละมีห้องส่วนตัว โหลดดิ้ง ไปต่อ let's go Have you found anything to prove my นี่ช่วยเอาไปสิ Thank you for all of your help. กลับบ้าน Dunking for me. แล้วการใช้น้ำยาซึ่งสมาธิและน้ำยาจะใช้มันกัน Awful when they ask you a question, though, isn't it? Clubby little faces. I'll just die. ยาละหนนี่ไงยาเป็นสมาธิ Revelio. วันนี้ก็ไปวิชานี้ก่อนแหละหรือตัวนี้ก็มานี่เลย ขี่ไม้กวาดนั่นแหละ Everybody grab a broom, and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. Thank you. Now, your turn. Up! Up, you stupid ratty school broom! ลอย ลอย One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. มาเลย Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. This is brilliant. The brooms are school This will property. take some getting I used want to. them returned in one piece. One Piece ล่ะ Well, This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello. Nice day for a มากำไปสุดๆไปเลย That wasn't too bad. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year.
Whoa, our aquatic resident likes to make an โอ้ appearance once in a ตัวละ while. อีกด้วย ไปเลยเตอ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  Made it! Ah, did anyone else see that? Oh, well done! Have a moment? Aye. ใช่เลย มาเลย The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as... Let's hope the headmaster isn't having เซ tea ฟ by แล้ the วเรียบ window ร้อย today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. ต้องทำในการบินขยาน Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. ต่อไปเลย That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. กดคาน โอ้ And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business. Mm. ใช่เลย Protego! Revelio. I've not forgotten about our library venture. Revelio. If you're keen for some illicit smell. ไหนคาถาเสกของพิงเขียวเวทเสกของ Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and มี distractions. ไหมครับ Revelio.
Over here. This way. เข้าสู่ห้องลับ โอ้ There's มี a ห้อง secret ลับ passage just here. It's well disguised. มาเลยฉันพร้อมแล้ว How did you find this place? My friend, Revelio. Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. หมดเต็มแล้ว 37 45 Revelio. Infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. Levioso. He's trusted me since the day we met. Expelliarmus. I wouldn't want Incendio. to jeopardize it. We used to sneak in here almost daily. We've never been Accio. caught. Accio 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 A proper magic. ใช่เดี๋ยวหลาย It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Coffin Girl You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Confringo. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those. Nice work. How's it? That's it. I think I've got it. โอ้โหทำลาย Well done. มีเปล่า You must. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. ออกได้ Hello, Sebastian. Wait. You. Oh. That. Trust me. Sebastian is going to get an earful about this.ห้องต้องประสงค์มาแล้วอ่ะห้องต้องประสงค์ในที่สุดลงไปข้างล่างนี้ฮะ Professor Weasley. เราทำ
อย่าปลูกสวนทำไร่เลี้ยงสัตว์เรียนแล้ว What is this ใช่ไหม place? เอ่ย This is the room of Hello, Sol. requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. Lumos. Ever. Revelio. I'd only planned to suggest to you how to find it by Lumos. walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the... Splendid. Now, เอาละ Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Lumos. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that... Revelio. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? Revelio. Accio. Revelio. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you Revelio. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? ทางไหนเอ่ย What was that? Accio, was that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find out. I hope that house elf can find us in here. Lumos. Lumos. Yikes! Careful! Huh? The room. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. เป็นแค่หลับตาเจรจาห้องตายไม่ต้องการแบบเป๊ะๆเลยขอรับ The room will do the rest.
You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the Revelio. space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. ใช้เลยตรวจสอบ You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The 46ต้องเวอร์18ก่อนฮะ will be an invaluable resource. เสกขอบมาแล้ว Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the... You should have... They... ต้องปุ่นยาอยากได้ธีมไหนเชียร์ศาสตร์ทำแบบนี้แหละเปลี่ยนสีแบบนี้แหละให้เป็นสีขาวไปWell done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. ก็มีแล้ว ไว้ที่หลังแค่นี้ก่อนละโอ้โอ้เลยต้องไปทำนี่ก่อนเอาละจดหมายมาด้วยเป็นเควสลองตัวเต็มภายในเดี๋ยวเราก็แต่งที่นั่งโฮมเด็กสีขาว
Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Wingardium Leviosaตกแต่งฝาผนังGood work. Shall we move on? ไปเลยโอ้มีอะไรมาเนี่ยอย่าตามมาคาถาเปลี่ยนลื่น Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell. เปลี่ยนรูปแบบสิ่งของต่างๆเนี่ยนะขอเอกนะสิขอNicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony using the altering spell. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this. การแสนจันทร์An even
เรียบร้อยเอาละเควสเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเร่งหาของแล้วก็ทำคราฟของก็ปุสุภัยทำยาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวไว้เจอคราวหน้าว่าจะไปเกมอะไรเกมนี้หรือเปล่าเจอกันครับบายเจอกันครับ